Et comment? Eh ben, et comment? Alors voici quelqu'un qui ne se posait pas la question du succès parce qu'il ne fait pas de concession. Mais hélas, enfin hélas, heureusement pour lui, hélas pour nous, son talent a franchi les frontières et il va bientôt nous quitter pour un monde plus enneigé que le nôtre. Parce que eux 5 cm, ça les arrête pas. Ça va lui faire drôle d'ailleurs, entre parenthèses. Donc, voilà notre futur explorateur canadien, Rémi Boisvaisseau. Je n'attendais pas une présentation comme ça. Oui. Il va casser la cabane au Canada. Eh bien, pour commencer, je vais vous interpréter Portrait de femme, c'est l'un de mes textes, et puis le compositeur Noël Kérouz. Ouais. Avec au piano Roger Pouly. Ouais, ouais. Dans l'abstrait de tes yeux, peignant des paysages en subtile couleur, je suis ton Picasso, je projette mes mots dessus ma vierge page, et ton portrait sera au bout de mon pinceau. Celui d'un bel amour, d'une complicité teintée de jalousie, prisonnière et amante, mais libre je te veux dans mon éternité. Je m'imagine alors aimant ton âme aimante. Car de te caresser de mes doigts de poète éveillerait mes sens, ferait jouir mon esprit. Je te sublimerai un sexe dans la tête, en Madone de l'art, le parfait du maudit. Et tu me veilleras le jour comme la nuit, et je t'attendrirai de l'aube au crépuscule. On se consolera tous deux de notre ennui, de ceux qui trouveront tout cela ridicule. D'écrire et de chanter à un portrait de femme, je leur dirai le pur d'un visage idéal. D'illusion se transforme au miroir des fantasmes, le corps délivré des entraves viscérales. Ma pâleur à ton front, mon vertige et le tien, dans tes profondeurs, mon âme a fait le vide, un vide à l'infini de ton cœur féminin. Source de création, sous mes rimes limpides, je te regarderai, visage de ma mort, qui ranime l'espoir de mes pensées amères, dans tes deux océans qui remuent mes remords, dans des vagues à l'âme, emportées par mes vers. Je me ferai rêver dans l'or de tes 12 yeux, ensoleillés d'extase aux premières lueurs du radieux qui se lève au ciel, qui n'est plus bleu, rayonne le printemps au fond de mes noirceurs. Dans l'abstrait de tes yeux, peignant des paysages en subtile couleur, je suis ton Picasso, je projette mes mots dessus ma vierge page, et ton portrait sera au bout de mon pinceau. La deuxième chanson, c'est Rien à perdre. C'est toujours un de mes textes sur une musique d'Olivier Rec. Voilà. Il traîne ses chansons de 4 sous, au bout de quelques partitions. Il vend sa voix un peu partout, avec piano pour tout sillon. Instrumentalement compact, il a des petites mélodies, et
diversifie un peu l'impact dans des lieux qui ne font pas de bruit. Il n'est même pas au bas de l'affiche, mais qu'un poète de trottoir qui, pour toucher un peu d'artiche, fait au chapeau à bout d'espoir. Et comme pour se rattraper aux branches du cruel amour de la scène, il se réveille au petit dimanche pour composer de nouveaux poèmes. Il rêve un jour d'être connu pour vivre de ce foutu métier, que poésie soit dans la rue, avec musique, sa bien-aimée. Il est dans le vertige de l'ombre, un marginal qui prend la vie comme une mort dans ce bas monde. Une semaine des 4 jeudis, sa verve, son idéal et son imagination oxy par les brûlures de la société, par les ravages de la folie. Il travaille d'arrache-cœur et parfois même durant la nuit. Pour quelques instants, sous projecteur, il apprivoise son ennui. Il a son cœur en bandoulière, comme pour happer la tendresse. C'est une missive régulière, envoyée en chant de détresse. Comme pour conjurer le sort, il conjugue l'amour au futur. Mais ses écrits ne prennent pas l'essor et demeurent dans la rature. Parfois lassé de ritournelles, il se sent fiévreux de verbe aigu, qui sous 1001 étincelles pense que tout n'est pas perdu. Il cherche encore quelques regards, alors il se les imagine dans l'illusion de vivre de son art, au bout d'une gloire assassine, d'une gloire assassine. Bravo! Bravo! C'est un grand chanteur. Ah oui, c'est magnifique. Maintenant, si les océans s'élèvent, on saura, n'est-ce pas, qui a fait fondre les neiges du Canada.